Напред! Држи се за фотелю, за фотелю се држи. Тако, за фотелю. Браво, Срећо. Ај напред, наслони се сад напред, да не паднеш. Ајде, опет. Да те видим. Ајде. Па удари с гузу у фотелју. Врати се лепо. Тако. Браво. Немој тако, ај сад да се окренеш. Лези доле. Дођи вамо, дођи код мене. И да гледаш у мене, дођи. Дођи. Ајде. Ајде, окрећи се. Ајде. Ајде. Gledaj. Drži se. Ne krivi ruke, Ana, lepo. Ajde. Ajde, okreći se, diži se. Ajde. Ajde, okreći se. Gle, kakva si prljava, bre. Što se niste presvukle? Ajde, opet još jednom da se okreneš. Ajde, dođi. Dobro, to tamo ću, okreni se ti, dođi. Ajde. Ajde.